Shalom, selamat hari Minggu dan selamat beribadah kepada semua jemaat dan jemaat tamu yang mengambil bagian dalam ibadah kita pada hari ini. Semoga ibadah dan persekutuan kita semakin menguatkan iman dan kasih kita kepada Tuhan Yesus Kristus. Saudara-saudara jemaat TKB Makassar yang sedang menderita sakit dan mempunyai beban atau pergumulan, kiranya Tuhan memberi kesembuhan dan pertolongan. Kepada jemaat yang telah memberi perhatiannya kepada gereja ini, kiranya Tuhan memberi berkat yang berkelimpahan. Maredi Mahita, Sian buku ede nomor 330 ayat sada opat dohot onom di ayat onom rap jongjong mahita. Zai Kristus Domuluku lama utung do tusi dalam aku tusi masih holdo dina jodoh sakit dan puas beataku saya mau disi ale Tuhanku padamu anakmu. Marhiti-hiti guan ni bata ama, dohot guan ni anak na Tuhan Yesus Kristus, dohot guan itu di perbadia, na tumapalangi dohot tanoon. Amin. Sangonod dohatan ni Tuhan Yesus, namonangido si paruloson dohot akka ulos na saksak, jaladang sesaokku guan na sian pustaha hanguluan, jala parhato ponokku do guarna di joloni damang doho di joloni akka suru-suruanna. Haleluya. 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 Martang yang mahita. Ale Tuhan Yesus, Tuhan yakkan amate dohot akkan mangulu, hodo na punah hami, manang mangulu, manang mate pe hami, nakpe mardalan hami dirura nilingwa muni hamatean, dang huhabiari hami be hamatean, ay hodo dongan nami, dang tartiop hamatean manang tanoma be hami, ay hodo Tuhan nami, nang humokok pami, jalahodo na punahami. Rohami nuaing tuho mangido, sahat tuho mato dinami dohot daging nami. Asa diho hami, manang mangulu, manang matepe, setio matangan nami. Urupi hami, marhite-hite pakokok mi, asa satami tu hangguluan nasora suda. Amin. Marende hita sian buku ede nomor 251 ayat 2 dohot ayat 5. Namo nangidap to pahawa
hamatian padua honi sai jonjong do iba namaradopo bohikudin banuagi jali saidaona muse Tuhana rodi dongana namonangin rodi dongana namonangin namonangin dona manjalo ulot nasaksadi baru lagi doana inui dona sojali mosos siat pusta oluani taringot aku tude bataku sudah dong aku namonangin sudah dong aku namonangin Tatangi homa pati ini debata ima sian konfesi bidu 15 parningotan di namoding. Taha porsiai jala taha dindak kedo hamatiani ima ujung ningulu ni jolma di portibion maradian maibana sian sadok ulauna adong haluau diakana porsia Pabo Yesus Kristus na keheido pangguluho jolmai sian namate ibana do Tuhan ni namangulu dohot namate martua do namate di bagasa Tuhani nasatia rodi ujungna di patu pahuriaido parningota diakkan namoding laho padungo na porsiota marningot ajal tasadiri huhut padohoton pakirimo di hamonangan ni Yesus Kristus manaluhon hamatian songoninang pakirimo di banwagijang sabulan ni todita dohot di hadodomu ni na porsiai dohot Tuhan dia bata sahatu naro Yesus Kristus padua halihon mahite podaon taodon-hodo pakirimo di haluo ni jolma sian akan namate di bagasan Yesus Kristus talo do pikiran namadok boy na mangulu majalo paso-paso sian namate talo do pikiran namadok pabuan na adong pardumuan ni namate dohot na mangulu mahite tangiyang talo do pikiran namadok ikut pajongjong tugu laho pasangapon na moding dalam pangalapan paso-paso tu pinoparna jala marhite peodaon tatula do sudero mangi nga pinodahon ni ugamo hasi pelebegiwon lumumbi poda taringo tutodi na madok taring do todi na matei jala todi na matei gabibegu dohot sumangot di parningotan ni namoding si parati-ati hono todo madok mauliate tu di bata di namarningot ulaw na dinggan uju di nguluna alaidang na mangingil paso-paso dohot tada siar-siaran sian naung modengi ido sahat na atong rapang idugo mahita tu di bata alay Tuhan di bata saya pargugoy mahami manggulahon na barto pati mi amen.
Marende hitasin buku dia nomor 626 ayat 1 ayat 3 dia 3 rap jongjong mahita. Ramundo audijo olomi godo sakit urasinya oh Jesus biru Tatopo tima dosata martaniang mahita. Ale Tuhan Yebata pargugu na suatu dosan jala amanami. Huju hami doguarmu na badiai. Ala na targugu tami marningot dosa nami. Say marasini roha mahomi dahamion. O Tuhan Yesus Kristus anani dibata nagabijolma ala ni hami. Namati jalan hehe sian namate namanai tuban wagijang doho mangodiho kami asi roham dihami say patok tong ma dihami roha hamoleteo tuho oto di parbadia pangapul di namarsak roha pamalu malasaluhut berna bernit binahini dosa nami romaho mangingani hami asa marlas ni roha hami mengulahon lomo ni roham hodo parhitian ni nasa asini roha sayunang tulak kami setaningihon mahami ho ale di bata ama anak dohotod di porbadia amin baga-baga ni di bata taringot tuhasesan ni dosa isebe mangulahon akan na pinili ni di bata do mangitori isu naman dabu uhum hamaguan Kristus Yesus do nang mati. Alay dadaholani nang mulak mangulu do jala disyamu ni debata do ibana mangodihon hita. Hasangapo madi debata na digijang. Amin. Marede hita sian buku dia nomor 210 ayat 3 dot ayat 4. Satu waktu sando dosaki bolehku nada odoiban nam sadar
sonang totong roh aku. Mangulun amate i Yesus Tuhan, ibadah porusaki. Tatangi huma hatani debata turpuk epistel di minggu tasadarion imasian sesepanya bidusada mamuka maisian ayasada sahatori ayat pitu tajahama margati soring Oma hatani Jehovah narotu si sepanya anak ni si Husi ima anak ni si Gedalia ima anak ni si Amaria ima anak ni si Hizkia uju dia kaari ni si Josia anak si Syamon raja sian Juda. Rasi ponokuma jolma doho pinahan, rasi ponokuma pidong akan amartonga-tonga langit, doho deke akan di bagasan laut, akka jolma parjahat, rap dohot sibahen gasip, aho matongon manyopon akka jolmai sian sisik ni tanoon ninna Jehovah. Roh dihala akka namar soba tu parangan di langit di atas ni akka tarup akka namar singgang huhut maramangmang tu Jehovah huhut maramangmang tu Malkon. Hohom mahamu maradopot Tuhan Jehovah ay jonok nama ari ni Jehovah ay nunga dipardiri Jehovah sada pilihan si potongon nunga diparbadiai halak na pinionai ido sahatna martua doa kana tumangin hati ni bata jalan neopropsa amin. Mara dihitasian buku di nomor 252 ayat 4 ayat sia di ayat sia rap jongjong mahita. Ibu maro ibana
Jesus las Roma, sai Roma otimu, sigoma awalu, di tanah paralo ani asianano roh aku sai Taha tidak ko maha porsiaw tay songon mahina tidak ko ni dong atas sa porsiaw di sa dok portibion rap mahita madok. Aw porsia di mata Jehova ido ama pargugo na suhatulusan ngatu mapalangi dohotano. Aw porsia di Yesus Kristus anan di mata Jehova na sasadei iman ang tinubuhan ni si Maria nagabi-gabi si Anton di Porbadia andorang sa bubuhan. Ido tu hata na tumon na bernit di panguman si Latus na mati terpajal do ibana di hapinar silang na tua tu banulotoro dong ditanam na mula mengulu di ada patuluhon na manai tu surgo lahundul tu siamuni di bata Jehova amanai pargugo na suhatu dosani di sini ibana paimolal sugo tu tanoon manguhumi hala na mengulu na mati au porsia di ton di Porbadia jaladong sa dahuri na badia huri hato panihala Kristen akan na badia doho dihasisani dosa doho dihaitani mandok mula mangulu sugod daging nihala nang mati doho dihangulu na surasuda. Amin. Kor Naomi.
Tabegema titing namasa doho si pamasaur di bagasan saminggon. Shalom. Warta jemaat di minggu kita sareon dengan topik penghukuman naparpudi atau penghakiman terakhir. Yang pertama, nama minggu kita hari ini Minggu 23 setelah Trinitatis. Artinya ketritunggalan Allah. Minggu akhir tahun gerejawi dan peringatan bagi jemaat yang telah meninggal. Yang kedua, statistik A. Berita pernikahan. Warta pertama akan menerima pemberkatan pernikahan saudara Agus Victor Sanjaya Huta Barat SH, putra Bapak Sintua Doktorandus Tigor S. Huta Barat, Ibu Tiarma Boru Sitompul, Jemaat HKBP Makassar, Resort Sulawesi Selatan, Distrik 17 IBT, alamat Jalan Todopoli 4, STP 5 nomor 10 Makassar, dengan Audia Utari SPI, putri Bapak Awaluddin dan Ibu Nismawati, Jemaat Gereja Toraja, Jemaat Biring Romang, alamat Perum Grand Aulia B1 Taeng, atau telah diangkat menjadi anak oleh Bapak Mauliate H. Sitompul, Ibu G. Boru L. Tobing. Pemberkatan pernikahan akan dilaksanakan pada hari Sabtu 6 Desember 2025 pukul 10 WITA, tempat Gereja HKBP Makassar, Resort Sulawesi Selatan, Distrik 17 Indonesia bagian Timur. Tuhan Yesus memberkati rencana putra-putrinya. Yang ketiga, Dewan Koinonia. Jadwal kebaktian Pesta Natal 2025 dan Tahun Baru 2026 HKBP Makassar. Yang pertama, Natal Remaja NHKBP, yaitu pada 7 Desember 2025. Mulai jam 18 sampai selesai. Yang kedua, Natal Sekolah Minggu hari Sabtu 13 Desember 2025 mulai jam 17 sampai selesai. Yang ketiga, Natal Ama Ina HKBP Minggu 21 Desember 2025 mulai jam 18 sampai dengan selesai. Yang keempat, Natal Keluarga hari Selasa 23 Desember 2025 diatur oleh keluarga di rumah. Yang kelima, Natal Umum hari Rabu 24 Desember 2025 pukul 18 sampai dengan selesai. Natal Kebaktian pertama yaitu hari Kamis 25 Desember 2025 mulai masuk jam 9 sampai dengan selesai dan perjamuan kudus. Yang ketujuh, Natal hari kedua itu Jumat 26 Desember 2025 mulai masuk jam 9 sampai dengan selesai dan diapakan dengan baptisan kudus.
dirangkai dengan baptisan kudus. Yang kedelapan, ibadah akhir tahun, Rabu 31 Desember 2025, masuk pukul 18 sampai dengan selesai. Dilanjutkan dengan berita jujur tahun dan laporan keuangan. Yang kesembilan, ibadah tahun baru, hari Kamis 1 Januari 2026, masuk pukul 9 sampai dengan selesai. 4 Dewan Marturia, 5 Dewan Diakonia, gerakan Rp5.000 untuk Diakonia Sosial HKBP Makassar. Yang keenam, kesekretariatan. Yang pertama, pada hari ini, Minggu 23 November 2025, kita mengantarkan persembahan ke depan altar untuk Diakonia HKBP Makassar. Yang kedua, pada hari Minggu 30 November 2025 yang akan datang, kita akan mengantarkan persembahan ke depan altar untuk panitia Natal, remaja dan NHKBP. Marilah kita memberikannya dengan sukacita. Yang ketujuh, pelayanan. 8 pengumuman. A1, ibadah di pos pelayanan Goa. Yang pertama, pada hari ini Minggu 23 November 2025, ibadah di pos pelayanan Goa disatukan di HKBP Makassar, Jalan Raja Wali, nomor 14 Makassar, masuk pukul 9 WITA. Yang kedua, pada hari Minggu 30 November 2025 yang akan datang, paduan suara yang melayani ibadah Minggu di pos pelayanan Goa adalah Kor Paropuan pada hari Kamis. A2, Kor wilayah yang melayani di ibadah Minggu pada hari Minggu 30 November 2025 yang akan datang, Kor wilayah yang mengisi paduan suara di Gereja Bahasa Batak adalah wilayah Galatia. A3, akhir tahun gerejawi. Pada hari ini Minggu 23 November 2025 adalah akhir tahun gerejawi, mana ujung tahun Parpuriaun. Gereja kita mengadakan acara peringatan bagi jemaat yang telah meninggal. Acara dilaksanakan setelah warta jemaat. Tuhan Yesus memberi penghiburan kepada keluarga yang ditinggalkan. A4, daftar jemaat yang meninggal tahun gerejawi 25 November 2024 sampai dengan 23 November 2025. Nama-nama anggota jemaat HKBP Makassar Resort Sulawesi Selatan yang telah meninggal dunia dalam 1 tahun gerejawi, yaitu yang pertama, nama Nyonya Situaka Gultom Christine Boru Pardede, lahir tanggal 1 bulan Januari 1928, meninggal tanggal 29 November 2024, umur 96 tahun 11 bulan, alamat Jalan Legend A Mapaodang nomor 143D, di kepemilikan di TPU Pamara, Makassar. Nanti dibacakan. Langsung dilanjutkan. A5, pembukaan ibadah pelajaran CD tahun ajaran 2025-2026. Pada hari ini Minggu 23 November 2025, gereja kita melaksanakan kebaktian pembukaan belajar CD kepada pelajar CD tahun ajaran 2025-2026 bersama dengan orang tua dimulai pukul 11 WITA, bertempat di Konsistori HKBP Makassar. Adapun pelajar CD yang sudah mendaftar adalah sebagai berikut. Yang pertama, Geraldo Noel Deran Purba.
Yang kedua, Jemima Lasbe Elsada Laupa. Yang ketiga, Samuel Joseph P. Sihombing. Yang keempat, Christine Brian Sipayung. Yang kelima, Gabriel Sahat F. Wiranto Aritonang. Yang keenam, David Ridwan Marisi Hutapea. Yang ketujuh, Darrell Godwin Sihombing. Yang kedelapan, Serapin Margaret Borusihite. Yang sembilan, Rino Yeseskiel Revin Hasibuan. 10, Jos Welly Ailmer Luban Raja. 11, Romi Immanuel Alparo Hasibuan. Ya, A6, jadwal kegiatan HKBP Makassar hingga akhir Desember 2025, yaitu nomor 1, 7 Desember 2025 dilakukan rapat huria, tempat di gedung sekolah minggu. A7, pencarian dana remaja Naposo HKBP Makassar. Pada hari ini Minggu 23 November 2025, Panitia Pelaksanaan Natal Remaja Naposo HKBP Makassar akan mengadakan pencarian dana melalui penjualan makanan di halaman gereja. Adapun pencarian dana tersebut untuk pelaksanaan Natal Remaja NHKBP. Panitia sangat mengharapkan partisipasi semua jemaat. Tuhan Yesus memberkati. A8, undangan rapat Panitia Natal AMA dan Paropuan. Pada hari Rabu 26 November 2025, Ketua Panitia Natal AMA Paropuan mengundang semua Panitia Natal AMA Paropuan untuk mengikuti rapat. Rapat dimulai pukul 18 WITA bertempat di gedung sekolah minggu. Jemaat yang sakit, mohon dukungan doa bagi warga jemaat HKBP Makassar yang sedang menderita sakit. Yang pertama, Inang Nyonya Insinyur M. Simatupang, KR Boru Simajutak. Yang kedua, Inang Nyonya Situabe Banjarnahor, JG Boru Manulang. Yang ketiga, Nona Parulian Boru Pasaribu. Yang keempat, Amang Aha Manurung. Yang kelima, Inang Nyonya W. Naibaho, KR Boru Pasaribu. Yang keenam, Inang Nyonya EJ Sitorus C. Boru Panjaitan. Yang ketujuh, Inang Nyonya MP Silitonga F. Boru Samosir. Yang kedelapan, Inang Nyonya V. Silaban R. Boru Pakpahan. Yang kesembilan, Amang H. Sitorus Pane. Yang kesepuluh, Inang Nyonya T. Sitanggang N. Boru Huta Barat. Yang kesebelas, Amang SPP Pasaribu. Yang kedua-belas, Amang MR Marpaung. Yang ketiga-belas, Amang Putri Yohana Boru Sihombing. Yang ke-14, Septian Sihotang. Yang nomor 15, Tiara Boru Marpaung. Bagi jemaat yang keluarganya sakit agar memberitahukan kepada sekretariat gereja. Tuhan Yesus memberi kesembuhan kepada jemaatnya. Jemaat yang berulang tahun kelahiran. Daftar jemaat yang akan berulang tahun dari tanggal 17 sampai dengan 23 November 2025. Ulang tahun kelahiran remaja sampai dengan dewasa ada 17 orang. Ulang tahun pernikahan ada 4 keluarga. Dapat kita lihat di warta yang sudah diberikan ke setiap wilayah melalui WA. Seluruh majelis dan jemaat HKBP Makassar mengucapkan selamat ulang tahun kelahiran dan ulang tahun pernikahan. Tuhan Yesus memberkati seluruh jemaatnya.
Laporan keuangan, pemasukan dan pengeluaran dapat kita lihat di warta yang sudah dibagikan melalui WA Group, melalui wilayah, dan begitu juga jadwal kegiatan tanggal 24 sampai dengan 30 November 2025 dapat kita lihat melalui yang sudah dikirim melalui WA. Demikianlah warta kita minggu ini. Shalom. Kor Parapuan Gabungan.
Dilanjutkan Koro Ama Ebenezer.
Diamu manami na namin, nuaing sahat mahita tu parningotan niya kanamoding, siya tonga-tonga ni Huriata, di nasa taon parhuriaon, ima siyan 23 November 2024, sahat tu sedarion 23 November 2025, alani maredde hita siyan bukwede nomor 520 ayat sada. Pertangisando hapit anggo asianganon orso ang saksahigpit say manosado Hamu kadongan saha porsiaun di bagasan guar ni Tuhan Yesus Kristus. Sedarion ingotota do akadongata ng jumulo moding siyan tonga-tongata di bagasan sa taon parhuriaonon. Dang na mga rukari lungun manang sidangolon hita nuaing disi. Ay tapatupa pe parningota di akanamodingi napaingot kita doi. Pabuahita pe modding domuse songod dongata ng jumulo moddingi. Jala taha porsyay do, dada hamatian ujung ni pardalanata, tung dalan hanguluad doi. Songon na ni dok ni Apostol Paulus tuh dia Korintus, aya pala tuhani manatuat sogot sian banua gijang, mardongan suara ni situa ni suru-suruan ni debata, dohot mardongan saruna ni debata, dungi hehe majumolo akka namate, akka namarhite-hite Kristus. Alania kaon ma guar-guar ni ruas ni Huriata nang marujungulu di bagasan sa taon parhuriaonon. Na perjulu inang nyonya situa ka gultom Christine Boru Pardede seorang 1 Januari 1928 marujungulu 20 sia November 2024 umur 96 tahun 11 bulan di TPU Panara, Makassar. Paduahon Predi Louis dan Nita Pubolon. Tubuh 10 Oktober 1946. Marujung 20 Januari 2025, umur 78 tahun 4 bulan di TPU Panaikang, Makassar. Napatuluhon, Inang Sunggul Rumiris Boru Hutapea, seorang 17 Maret 1924,
marujung sada Februari 2025, umur 60 tahun 11 bulan di TPU Panaikang, Makassar. 4 Situa Alben, Dunov pertemuan pesungguh 2 November 1969, marujung 21 Mei 2025, dot umur 55 tahun 6 bulan di TPU Panaikang, Makassar. Palimahon, amang J lahiaman seorang manurung, seorang 1935, marujung 27 Juli 2025, umur 80 tahun 8 bulan di TPU Bayuwangi. Ima guar-guarni na marujung siya tonga-tongata di bagasan na sa taon palhuriyaw nun. Nunga maradian na sida siya nasa ulaon na di Portibion. Alay nang peikon ape tuganup jol mahamatayani. Songon naong masa tuwa kahawlongan ni rohata nang jungoloy. Di bagasan pangaramotion ni debatado nang akay sa luhut na. Ay Kristus do Tuhan ni na mangulu dohot na mate. Didok di pangukapod 20 ay 12. Dungi huida maakan ng matay, akan na met-met nang akan na balga, jong-jong di jolo ni habangsay, jadi diukap maaka buku, dungi diukap masada buku na asing ima buku hanguluan, gabi diuhumi maaka na mate, i marguru tu na tarsurati, di bagasan bukui, hobar tu na niula na sidabe. Porsea dohita, Tuhanido na madjohita muse, asa masipaidaan di labung ni Tuhata, alani rap mahita jongjong salhut na, uhut marede siya nomor 317 ayat sada dohot ayat 3. Saya siapa
atong tapuji madebata ala di parade di hita inganan na sunang na adul umuli jala dumenggan siyan nasa na adong dihasyanganon inganan na hot rodi sa liling nililing na amin hudul mahamu salut na. Tapuji Tuhan na marhitid di siyan nomor 544 ayat sada do saterusna uhud papungupilian sada a do sada b. Moloro panjoni Tuhan molo salputikihan molo besar bintang si paiasi jala sahat matu kinjang akan natin nobusi doot au di bain Tuhan talau tusi molo ni Tuhan akago ardi pusta ay sini rohana alusaku o Tuhanku audison molo dapotiki he akan natin nobusi loy diaon na saida Tuhan Yesus ipakulingi sarunelaw manomu Tuhani lohot au di bay Tuhan talau tusi molo jawon ni Tuhan akago ardi pusta ibain asini rohana alusaku o Tuhanku audison. Dibani o ale dongan ringgas pemahitaon para raton harajau melimuton ailun salputikion namasuk beto surgoi doot au dibai Tuhan talau tusi akago ardi
musta di mana sini rohana lalu saku oto aku ang niso. Damini debatan na sumurong siyan saluhut na roha. Ima mangerajaya hati-hati dohot pikiran muna di bagasan Kristus Yesus Tuhatai. Amin. Horas makamanga kenang hata ni debatan nagabi tupuk jamita di ulau tadi perningotan diaka namoding di tonga-tonga ni huriata imana tersurat di pangukapon bidu 20 mamuka sian ayat 10 sada sahatu ayat 15 pangukapon 20 ayat 10 sada sahatu 15 hujahama di tonga-tongata uhum parpudi dungi huida masada habangsa nabalga nabotar dohot nahudul di atasna nama porus dotano dohot langit maradopon bohina soadong be jupang inganan nasida dungi huida ma aka naong matei aka nametmet nang aka nabalga jongjong di jolo ni habangsai jadi diuka ma aka buku dungi diuka ma sada buku na asing ima buku hanguluan gabe diuhumi ma aka namatay marguru tu na tersurat di bagasan aka bukui hobar tu na niula na sidabe dungi dilehon lautima aka namate na di sini dilehon ng hamatean dohot banuaturima akan namate na tiniop na gabe diuhumi ma ganup marguru tu naniula nabi dungi didabu ma hamatean dohot banuatoru tu bagasan laut api ima hamatean na paduahon laut api do manang inse na jupang tersurat di buku hanguluani ima didabu manang inse na so tersurat manang inse na so jupang tersurat di buku hanguluani ima didabu tu bagasan laut api ido saat na hujah di atas Indonesia kamang kenang lalu aku melihat suatu tahta putih yang besar dan dia yang duduk di atasnya, di hadapannya lenyaplah bumi dan langit dan tidak ditemukan lagi tempatnya. Dan aku melihat orang-orang mati besar dan kecil berdiri di depan tahta itu. Lalu dibuka semua kitab dan dibuka juga sebuah kitab lain yaitu kitab kehidupan. Dan orang-orang mati dihakimi menurut perbuatan mereka berdasarkan apa yang tertulis di dalam kitab-kitab itu. Maka laut menyerahkan orang-orang mati yang ada di dalamnya dan maut dan kerajaan maut menyerahkan orang-orang mati yang ada di dalamnya dan mereka dihakimi masing-masing menurut perbuatannya. Lalu maut dan kerajaan maut itu dilemparkanlah ke dalam lautan api. Itulah kematian yang kedua, lautan api. Dan setiap orang yang tidak ditemukan namanya tertulis di dalam kitab kehidupan itu, ia dilemparkan ke dalam lautan api itu. Demikian firman Tuhan. Akamanga kenang dakuboto et nasongonaw hamu macebiar do roha majaha bukuon molosay ni paulahulak majaha
pasti gabe tubuh masuku-suku tu rohatta. Dohot doau do PHP tu surgoi. Dohot do au tu inganan na pinarade ni Jesusi ima hanguluan na saliling nililing nai. Molo jupang do suku-suku na songni dihita. Tentu gabe tabuma merenungkan turpuhon. Nangpe di latar belakang ketakutan alai adong pertanyaan dihita jala adong mamuse alus taringo tu akai sedo na dohot manang akai sedo na masuk manang akai sedo na tersurat di buku hanguluani. Taide majolo parjolo gobaran bohado diharoro ni Kristus padua lihon manang diharoro ni Tuhani. Diharoro ni Tuhani manang diharoro ni Kristus padua halihon naung dibuhul molo didok dibuhul yang ditentukan oleh Allah. Manang naung nito Tuhon ni debata diharorona nasutaboto. Yang gay tadokdo dang taboto sa di hari tikina dang adong jol mana buhay maprediksi dang adong buhay jol mana menetapkani kapan dia datang. Alay adong masa lohot tikina na pasti lo iman na kinaginobarhon na di bagasan nabotar. Macay takas din nakididok di ayat 10 saday habangsa na balga jala nabotar. Habangsa na balga do nabotar manggobarho doy kehadiran ni debata dang son bayangan ni jolma adong madisi gabi adong si habangsa manang adong disi mimbar manang adong disi tahta na gabi pakeo ni debata. Alay memang nabalga jalan nabotar ay dang adong betarida disi agia ahan adong di portibiom. Tanoi pedang adong be. Portibio pedang adong ay nunga di bagasan harajau ni debata dinaro ibana padua halihon. Di harorona padua halihon ternyata setelah kita baca dari nats ini ima laho manguhumi dope. Uhuman nama disi akka naung mate didok nakit disi na mate na balga manang namet met pei. Bahkan namate di tonga laut pei manang nanitiopan ni hamatean na di portibiope hehema saluhut songon nang tajaha di turpuhon. Asa molonong hehe sude manang molonong ro mangadop tu Jesus. Ima dinamang humi dibuka ma buku hanguluani. Gobaran ni buku hanguluani naing manggobarhon manang lau patuduhon ahado manang songod dia do parnguluon ni jolma masing-masing. Ganup pita tersurat do disi ganup jolma tersurat do disi na moding 1000 tahun nang salpu na moding 100 tahun nang salpu dongata na marujungolu na taingo sadarion sude do adong tersurat disi bahkan hitape tersurat do disi di buku hanguluani songo dia ulaota songo dia perbuatata manang songo dia na tahanguluhon di perdadanata di tonga-tonga ni portibio. Disima di dok akan naso tersurat di buku hanguluani dalam arti molo so adong do daftar ni akan namatei alani pangalahona manang alani keulaonna naso suman manang naso Bartolomeo ni rohani debata pamasukon nama itu api imanani dong na laut api tusima pamasukon na molo gobaran di laut api sesomal matadoki di partikian non api naroko api na soramitop tusima pamasuhonna sude aka nasodohot manang aka sanaso masuk tubuku hanguluan. Molo nang masuk tusihita pangat tusion manang molo nang masuk panadota tusi dohonot tama
tutu do doho tersurat do peguarhu di buku hanguluan ini. Molo tabuka sian aka ayat-ayat na asing. Manang molo tabuka sian aka panorangion taringo tu harajau ni debata, manang taringo tu haroro ni Kristus padua halihon. Totu akan adohot tu hanguluani, manang akan tersurat tu buku hanguluani. Ima akan ang majalo Jesus Kristus marhite padidion na badiyay. Ido bay natarok di buku detay suraton mai tu buku hanguluan. Di sido hita tercatat, di sido hita di daftar gabe masuk kita tu daftar ima di buku hanguluan ni. Molo nang porsea hita, molo nang terdiri hita, molo nang masuk kita tu hara jaun ni debata gabe di sima hita terdaftar. Sada kepastian doi baga-baga ni debata baga-baga ni Jesus tu akan aporsiai asa masuk tu harajau ni debata ai dangadong na masuk tu harajau ni debata iya so diburi ima Jesus nang rotu tonga-tonga ni portibion ai dang tartea jolma na dibagasa dosa ima hanguluan na manotongi alayakan na pinaias na binuri ni Jesus idon na tuk jalan na boy masuk jalan na dohot masuk tu hanguluan manang natarsurat tu buku hanguluan. Totu sudedo hitan waing nang tarsurat di buku hanguluan ni ala nunga terdidi hita. Nunga tajalo Jesus gabi hanguluan gabi haluaun di hita napamona kita sian dosa dohot sian huaso ni hamatean. Nunga dipaucat tita sian gonggoman ni Simonis nunga dipaucat tita sian hamatean ni gabi tu hanguluan. Ido sadalas ni rohan na balga di halak Kristen. Jala ido na sita bangga-banggakan ay dangadong nasahat wa maiya somarhite siyan Jesusi. Ala ni pakkokopon na ido paduahok kita. Ala ni pakkokopon na ido gabi hanguluan di hita. Ido kebanggaan manang halas ni roha bodo di halak Kristen. Saya sudah ikut pemilik Kristus. Nunga doho tau pernah puna di Kristus, gabi doho mau pernah puna di hanguluan na saliling nililing. Alayak kamanga kainang boy do sosa sian buku hanguluan ni. Boy do sosa di buku hanguluan ni. Ternyata bisa. Molo diulahon nasohin alomohon ni rohani debata manang molo say di dati mangulahon dosa totu terhapus do ibane siya buku hanguluan ni asa dang hoti tadi buku hanguluan ni molo say ta ulahon dosa molo say ta patupak ka ulahon nasohin alomohon ni rohani debata tusido hitan na yang disungguli, tusido hitan na yang dipaingot. Asa unang say tadat dati di dosai, unang say tadat dati manglahon nasohin alomohon ni rohani debata, unang dohot tita di sesa, unang dohot tita dihapus yan buku hanguluan. Alay ro masukun song di parsermonan na di hari Jumati. Berarti dangadong benadoho siyak kita. Dangadong bena tersurat di buku hanguluan ni siyak kita nuaenge sudah do hita mardosa. Sudah do hita madabu tu ulaun nasohin alomohon ni rohani debata. Saya tadeo di setadok do nang patnak mata salhud do mardosa. Di sido asin ni rohani debata. Di sido debata nama kaholongi hita rade ibana manesa dosa ni jolma naro manopoti salana na manopoti dosana asa diburi hita asa dipayas hita sian dosa do tamate ani do sian hurangata do tasalata ido benar setatong di bagasan ibadah mana di parminggota adong manopoti dosa alelos tabegido musai udut ni baga-baga ni debata taringo tuhasisan ni dosat nang perara dosam
didok radido debata mamuri i botar doi muse baheno ni debata ido pos ni rohata jala ido las ni rohani ala Kristen molo mardosa behita la ni pabainata sai rohita patuadopan ni debata manol solido sata lao mangido hasesani dosa asa diburi jala dipaias debata hita asa setotong hot hita tersurat di buku hanguluani asa sedohot hita parnapuna di ngulu nasa liling ni liling atong rangkaian ni nalang siula honota nunga terdiri hita nunga tersurat hita marhita padidioni di buku hanguluan alai di joma hita totong mangula ho Bartolomo ni rohani debata jala molo mardosa hita tatopoti dosata tuadupan ni debata roh hita manol soli dosata di sido hita di pasitong jala totong gabi tersurat guata di buku hanguluan alai perlu do diluruskan naka persepsi na jujut tabigi diaka pangapulion bahkan di bagasan perdalanan ningulu ta satu tikion gudang do nama dok molo marujung ngulu song dongata nong marujung ngului nungarap biho dohot tuhami ninarpan seolah-olah anggo bayang-bayangan ni gudang nuaing jolma alani adong bahasa na madok nunga sahab bibana tusurgu hasonangani seolah-olah molonong mate tersaham ma tusurgu hasonangan ternyata adong dope proses molo marujung ngolu hita sahat mahita tu firdaus tuinganan na pinaradi ni debata aledang tusurgu dope perlu do pahamat tay dang tertusur go hita habang dang tertusur go hita dibuan alai tu sada inganan manang jujud do dipakai do hata soul lau patuduhon adong inganan niya kana modingi asa unang salah hita so tung adong do musema dok mangareap-reap do tod dini na matay gabi gunin na song natajaha di konfesi nakin alai dung marujung ngolu hita totu lokang masyak kita sibuk lokang masyak kita hosa lokang masyak kita natagwari ahan adong tatiop di tonga-tonga ni nguluta masuk mahita tu inganan na pinaradena molotadok may di Firdaus na molotadok may soul di inganan ng pinaradi ni debata inganan niya kalamodingi paimaro ibana di ari padua haliyo asa halak na marujung ngolu totu adong mainganan na jalengotot tado ibana do Tuhan ni na mate doho Tuhan ni na mangolu na marlapatan molo marujung ngolu kita memang dang boy doho no talepas sita siya debata ala ibana do Tuhan ni na mangolu dohot na mate alai adong do pepay mota partikian paruhuman di harorona padua halihon jala di paruhuman di harorona padua halihon di sido na yung takas boto otta asa malua hita sa dohot ita tuang uluan na senliling na penentuna holan di tiki pardalanata di Portibiodo tangadong buhay jol madung mata ibana gabi berubah itu tidak bisa sa liling di ngolu taod do hita menentukan tu dia hita tu banuagijang do manang tu api manang tu laut api salariod do hita ditikiod do hita lau manutuhon tu dia ido ben na didok lau mangur na moding mangihut matu ibana na niulana takboto di parok kamui molo mangur na moding kapadita sa didok doi mangihut ma tu ibana na niulana bahasa didoki ala sude na taulah di Portibion direkam doi lebih canggih sian rekaman nadong di Portibion ala di boto debatado nanggo sada obuk pe di boto debatado songo dia di pamatang tadi nguluta sudedo aktivitas ta di boto debata hola noddo tiki parasian di hita ido ben na sedi jauh di hita di bagasan padal nguluta parade dirim parade roham parade hapor syam adorang so marujuk ko asa dohoto parnapuna di ngulu na saling liling takubote na gudang do pisyak kita na memahami i moladong na marsahi posa
aka natoras manang keluarga ta sedidokdo husipon hata ni debata husipon asa sediju debata manay sa dusan na argaan ni molo sanga ibana madok sesa dosak ko Tuhan di ujung nilakana dang bay madabu ibana tudosa molo nong disolsoli pangalahona di sima na marga di ngono ni jolma law sido mabayan sa itadok molo adong nong marsay posaa di bay ma di joma pangulani huria asa di bay marulaw na badia alas ita hapor siya do di kesempatan na sempit pe di kesempatan na otik pe molo adong dope partikia di bana manesa dosana mauliate ma di debata di leo kesempatan ni asa di sima terjalo ibana na tersurat ibana di buku hanguluan ali dang tiga dang sudi John mabui songoni adong dona tiba-tiba permoding na dang sanga ibana masahaton nguluna pasahaton todina tuadupan ni debata molo di bagas dosa bana to doho taru sesuai doho tata ni debata dang doho tibana marsogot di surgo hasonangani ay tu laut api mai bana ay nunga dihapus ibana sia buku hanguluani ido bana serga dihita parningota dinamoding sa sitong na dang na manungguli si dangolon molo aw nakin agak terharu. Memang tayingot do akan nauli na denggan na niulana akka pakatayon di salilinguluna alay law sunggul doi di bagasan ngulutta law manungguli hita mula tapatu paparningotan songonon pabuah hita ikosong na sida nong jumulo marujungului alay bohado hita nuaing aladong dope kesempatan jalan ngadong di hita sunggul nuaing sian hata ni debata manungguli hita asa taparade dirita asa taparade hot hita tarsura di buku hanguluani unang neang rohatta ala jut do hita song danak molo danak tarsong no mamodel na saya dijauhun na torasna kau baik-baik belajar banyak belajar kalau kau banyak belajar itu membentuk masa depanmu yang lebih baik alai gudang do anak kotai dang peduli apalagi molo naung terlalu dinikmati kehidupan masa kini di masa nibana saya tadok belajar macam molo dohonon molo terlalu senang guluna ngapain capek-capek lagi belajar sekarang aja kita udah menikmati hidup buido dohonon secara hadirion manang songod dia hita berusaha untuk mengingatkan tentu ala nataboto molo naung dengan pangalahona dengan ibana belajar masa depan akan lebih baik alai sejuk-juk do muruk kita tu anak kota molo sodioloi ngasih ni dok HP dang dioloi ho bato tu parjabaramu basongonima ngulum songonima ala dang ditangi hokko suara ni natorasmu dang ditangi hokko jauh-jauh ni natorasmu dang ditangi hokko singok-singok ni natorasmu totu parbuena songonima ngulum ima dohonota molo dang ditangihon HP gabe Jepang nama ngulu na humacit bahkan dang sesuai doh tu natahirimi manang dang sesuai doh harapata di parngudon alai sebaliknya do molo adong anak kota na seta jari saya togu bahkan dia mendengar bahkan dia menuruti bahkan dia lebih berusaha pasti do berhasil jala dono tama mau lihat ma ditangi hokko do hatai ditangi hokko do pangajarioni gabe berhasil ho jala gabe dengan masa depan atersoni do hitan waing akamang di singot-singot sian hata ni debata di sunggul-sunggul sian hata ni debata nungah patuduh dalat tuho nungah patuduh dalan di ujung ni perjalananmu HP dang ditangi hoko totu madabu maho tu laut api alai molo ditangi hoko do diulah hoko margogo ho mangula-ulaon ho bar tu singot-singot sunggul-sunggul sian hata ni debata dapotan haluau maho tarsurat maho di buku hanguluan ni tarsurat maho di hanguluan nong pinaradi ni debata
Ido na tumabo dia ka naung takas merenungkan nguluna. Manang nang takas majalo nguluna na totong marujahat di debata gabi ditangihon hata ni debata ditangihon picang-picang ni hata ni debata bau-bau kita asa napota kita di ngulu na sandiling. Ala yang go memberontak do hita song nakayanak na memberontak yang tidak mau tahu akan orang pengajaran orang tuanya pasti tang podoh be pernapuna ibana. Alania kamanga kainang jol-jol hata ni debata di hita di parningota dia kena modding molo di dok di topik minggu sedarion panguhumon na parpuri penghakiman yang terakhir di sima terboto Tuhan ulua do hita manang nadang anggo di partikian waing molo mate hita dang adong do penabui madok mengklaim hita tuban wagijang doho tuban wat Tuhan matean doho dang bui terkelepitan waing ala hola debatado nama boto hola debatado nama no tuhot ise na doho tu surga sonangani alai selalu doi berangkat sian pangulaota manang siapa bahenata berangkat sian sudah tindak tandukta di bagasan perjalanan inguluta di tonga-tongane portibio alani setiap hari manguluta molo di hata batak sedidok may dungo mahamu asa sa di hari tikinaro dang jupang sahita di bagasan dosa tudos doi songo parupuan na sapului na nigobarhon nito hata Jesus 5 parupuan na dungo mangarade minyak na dohot doi bana masuk dohot pengantini alai 5 parupuan na so mga rade tidak peduli doh minyak na pinang di parade nunga ditutup pitui luja pimanuktuki dang adong gunana iman wangi akamang akainang majo hita margogo mangulaw-ulaw nomo ni rohani debata ay ditikinay jupak kita ma las ni roha na manotong las ni roha bulun gabi dohot mahita tersurat di buku hanguluani jala dohot mahita pernapuna di ngulu na saliling nililing na. Amin. Martang yang mahita. Mauliati matuhad di pasatro hanami diho. Di pakulingi hodo hami marhiti hatam. Apalatongon di parningotan niya kanamoding sedarion. Asa dohot kami merenungkan diri nami. Bahkan asalam tinggil pinggol nami si pareon nami. Ubigi sunggul-sunggul si paingot sian hatam. Na majuhami asa huparade hami roha do pikiran nami do ngulu nami. Manotong hopar tulomoni roham asa sayhot kami tersurat di buku hanguluan naung pinaradim alamar hitina tersurat di buku hanguluan ido di dok hatam gabe dohot hami tu surgo hasonangan tu harajaunmi atong padao si bulis padao roha namangalo lomoni roham alaihu parsitutuho kami manghutoko nang peragam tantangan, nang peragam parukilon, nang peragam nabuhi mga betami di hapor siyaw nami. Alay totong tiyo pon nami ho asa unang jupako hami hapedang mga radi diri nami. Atong say pamonak kami Tuhan, say pataw hami. Marhiti todim mangurupi hami madalani ngulu nami ngulu na sa marujahan di bagasak ko jala ngulu na sa yolo manopoti dosa manolsoli dosa do pangalaw siyon nami jala marsiho tami molo nung disesaho dosa nami mangula maprabayanan hopar tulomoni roham di batama nami laos di bagasan tikyon pasaton nami do tua do pam na badiai
Disudia kadongan nami na tininggal hon ni nahuhulong ihami di bagasan na sa taon nun. Pahot apul-apul mi Tuhan di nasida. Asa set arapul nasida Tuhan tujuluan niyari. Jalalaus hotma nasida marningot. Buah-buah guru di hodong ulu nami. Jala tu hodo hapatian nami. Ima dinalaw majualo tupal hanguluan nang pinaradem dia kana porsea jala dia ka namangi utoko. Los tangya kono nami do diruas ni huriam dinanay pajongjong pardongan saripeon Agus Pitor Senjaya Huta Barat dohot Audia Utari Homa Tuhan natutong pahoton holong ni roha di nasida. Asa marhite pa holong ni roha na hot di bagasak ko. Sahat buhay di jalo nasida pamasu-masuon tu ari naneng ro gabi sada rumah tangga na baru nasida. Jala makirim dohami. Di pangaradiw na sida tu na majalo pasu-pasu parbagasoni. Totong lehonomu di na sida las ni roha. Lehonomu gugu do tay pasu pada omu akaparmaraan. Losong ni dot siya nakakeluarga si solhot nape. Asabu si kop tulus Tuhan ulaw ni di rencana tanggal 6 Desember na naingro. Gak bisa ada keluarga na berbahagia na marlas ni roha na sida tujuluan nyari. Losong ni pasaton nami do tujulom na ngakaulaw di tonga-tonga ni huriam di rencana rapot huria na nagsipatu po nami di tanggal 7 Desember. Law manutopon program kerja na naisiubasan nami 2026 doh program anggaran. Asabuy tulus tinggan Tuhan perencanaan nami. Anggiat buhay siya ni tertugu-tugu kami makubasi mangula ulaw di tonga-tonga ni huriam tujuluan niya. Nang dia kaulaon di pesta Natal na nagsipatupaw di tonga-tonga ni huriamon. Sayhoma Tuhan na mamasumasu salut ulaw ni. Urupamu panitia di bagasan las ni roha makubasi jala sehot mapakubasyon na marujahan di bagasan lomo ni roham di bagasan hasadaun na di bagasan dami. Asa tutu aka perayaan Natal na hupatu pahami. Homar sangap, homar mulia jala gabilas ni roha di hami salut. Di batama nami los pasaton nami doto ho nang dia ka program na nagsulaw nami terlumuwi di bagasan sedarion na husakapi hami dung selesai ibadah on law pajupang dot akayanakon nami na nang belajar sidi dot akanato rasna say homa Tuhan na mangurupi hami di ulaw ni asa sisada roha sisada pikir kami law manugunugu akayanakon nami secara khusus belajar sidi Marsiajar dok dengan asalam tahu na sida manada hatam manada asini roham manada balgani huasom dohot bagabagam di tonga-tonga ni panunguluon. Di batama nami los tangi kono nami donang dia karuas ni huriam na di bagasan parsahiton inang simatupang buru simanjuntak inang benjarnaud buru manulang inang parulian pasaribu amang hamanurung inang naibaho buru pasaribu inang storus buru pajahitan, inang silitonga buru samosir, inang silaban buru papahan amang storus pane, inang stanggang buru tabarat amang SPP pasaribu, amang MR Marpaung, yan akon nami Putri Johanna si Hombing, yan akon nami Septian si Hotang, yan akon nami Tiara buru Marpaung. Tuhodo Tuhan pagonggopono nami nasida sa homa Tuhan na marguguyun nasida mga lew kahipaso din nasida. Asa buhay sehat na sida tujuluan nyari. Jala buhay na sida mangudut ya kaulon na aktivitas na
bahkan boira pami dia kaparsauran nami di perjupangan nami terlumobi di dalam memuji doa pasang apa ko. Tang lupa kami totong nang manang yakot dia kadongan nami nama ulang tahun. Di ulang tahun kelahiran doh di ulang tahun pernikahan. Saya dohonon nami do mau lihat Tuhan disudi dengan ibasam na mga lugajang niumur di hami na mga lugajang niumur di dongan nami. Walau marlas ni rohan na siya ala ni ulang tahun di bagasan minggu na salp. Saya totong matabay di nasida parsi hohoton mangulu do makamulateho di sudi dengan ibasam. Asa sa totong marlas ni rohan na siya mangido as ni roham asa tabamu gajang niumur do tahay pason do las ni roha di nasida 7 hari. Lehonomu kebahagiaan di tengah-tengah niya keluarga na marulang tahun pernikahan. Asarap kami sudi marlas ni roham. Jala makilalahon di pasu-pasum di bagasan perdalanan ni ngulu nami dohot diaka nahuhirip kami. Pasu-pasu saluhut dohot ruas ni huriam na say manada asin roham na mamilihon pasu-pasu siya pasu-pasumi di tengah-tengah ni huriam. Lamar taba-taba mapasu-pasu dot asin roha di nasida 7 hari. Asa tutu las roha nasida majalo akabasa-basa dot nanay siro nomu di nasida. Di batama nami guk di homa hami. Jala urasi hami siya na sa dusa pangalasyon nami. Aso nang terdapat pasu-pasu na nagsidonom. Di bagasan Kristus Jesus, tangihon jala uloy mapangiduan na. Amen. Tapuji Tuhan marhite edesian nomor 837 ayat 1 satorusna uhud papungupilian paduahon lau panupahiota tu diakoni sosial ni huriata lau terlumobi di dalam mengunjungi tahun non si pasatot tamarite diakoni sosial. Sai paju panglohita di sini.
bata maparholongi say pujiyo sa lilingnai na marmuro onolotai dengan masana ni hodoi surgoi say pajupang doi tadisi surgoi say pajupang doi tadisi sa dahutan na masayuli sa mulo nito ni tadisi gagas mi de bata amai di parade Tuhan sogoni surgoi say padupang doi tadisi surgoi say padupang doi tadisi. Tapasahat maapilian na tapapungon todo ni di bata martang yang mahita. Ali di bata ama namin na di banua gidyang hodo haroroan ni saluhut silelon na denggan dot naso libasan na mauliutus. Hupa sa tami masya na nilon mi tuhami pilian nami tuho. Say jalo may kabiwap na hutsus di julum. Pasu-pasu may jala ramoti. Aso para siya kami pilianon. Patibul na radyo mo dito nga tonga ni huriyam dohot di portibion. Buhay marohan nami marhite-hite tordim. Asalam utadahami gudang ni si leon-leon mi tuhami. Asalam grigir hami mandok mauliante tuho. Marhite-hite Jesus Kristus Tuhan nami. Amen. Nasana nilehon me tondiro di pamangkaku Rosado gogopi rodi salut atlaku upasat itu naso Ali Tuhan de batana siyan na hinan jala na mangulo rodi sa liling-liling na. Huingot tami sa daryon akka namate siyan hami. Naong pajulohon tulabong mo. Di hodo anak kisu di banua gidyang. Jala dukapodoy diaka na mga sahon Tuhan Jesus Kristus. Narukado rohanami sa daryon marningot ajal nami. Dohot haheheon ni daging diari sugot. Mauliate marohanami tuho. Ala ditubuon ho hami, ditupakirimon na mangulu. Gabi partohap hami dihanguluan na sorasuda. Dada na madili hami diari parningotanon. Alay na malungod do hami di sabulo ni todi nami. Nung atorob do nga nami nong nialap mo. Tau si paingot do ujung nila kanasida di hami. Bahen pakirimon mida Tuhan Jesus di ujung nila kanamibi. Sa sungguli marohan nami mabayan tiruan na denggan dia kapaunopar nami. Saya puli manamarsak roha dohot akan namatean. Asaw ng mga dungi jala madili na sida. Say taiti marohan na sida mamereng do pagidyang. Say lehot tordim tuhami asa takas di hati dakon tuhami. Naong dohot do hami anakmu. Jalapanean di arta na di banua gidyang. Say padaw maganggu ni roha siyan hami.
Asahot hapor siyaw nami maniop Tuhan Yesus si Pangului, adorang hubolu sami rura linggoman ni hamateani. Molohomur mata nami bi, uka mamata ni roha nami, asa takas ni ida dalan tuhasonangani. Molohalang dila nami, sobinoto be makuling, pargugoy mahiyami marhite-hite tordimi, asa terjauh hami ali amang. Sahat tutangamu matodikku, say patiurhian rohanami, asa hubaslah kanami, jala sonang hami laumate, di bagasan Tuhan Yesus Kristus Tuhan nami. Amin. Ali amanami na di banua gijang. Say pinorbadia magoarmu, say ro maharajaonmu, say saut malomani roham di banotongon son na di banua gijang. Lehon matuhami sedaro nanguluan siapare. Sesama dosa nami, songon panesa nami, di dosa ni dongan namar dosa tuhami. Unak kami to gihon tu pangunjunan, palua mahami sian pangago. Aiho dona puna arajaon dotago koon ronia sangapon Mulak mahamu di bagasan dami, jala-jalo mapaso-paso siyan Tuhan de batamata. Di pasu-pasu jala diramoti Tuhan de batamaho. Di sondakon Tuhan de batama bohina tuho jala asima rohana midaho. Di padopakon Tuhan de batama bohina tuho jala di pasaorhon madamena tutodim. Amen. Amen. Tadi. Molo ni Tuhan molo salpotikio molo bicar bitak si paiasi jala sahat matugit yang akan natinobus dohot au di bait Tuhan talau tusi on ni Tuhan akago di pustaha di bait sini rohana au saktua aku au diso no dapotiki hehe akan datinobusi idaun nasida Tuhan Yesusi di pakuling ni sarune lau mano
Tuhanku, oh Tuhanku, audison. Ibanio ale dongan ringgas pe mahitaon para raton harajan na itoto aidung salputik kiyon na masupe tu surgoi rohot au di bantu hatta latusi Olodo woni Tuhan Akago ardi pusta di baina sini rohana alusaku oh Tuhanku labusi. Salputikion molo bisar bitak si paiasi jala sahat matugikang akan natinubusi dohot au di baitu hatta lautusi